box korda jõuan teha, siis on okei. Arvo tuli ise ka vaatama. Ei usu, et ei tea. Üritan tale tõesti. Ma ei ole ise ka teinud IEM 2. IEM 1. Aga olen teinud 3-4 korda. Vist parem treen kui 4 korda. See oli ammu. Ma noor ja tugev on. Siin sul pidi kaanla ventiil olema, näita veel. Pumpad täidu. Küsid enne, kus Tallinn mõõnud on Tehki liigat nüüd. Tehki liigat.